Minglaba, the video layer, Java programming basic Java set interfaceကြောင်းပြောပြပေးမယ် video လေးဖြစ်ပါတယ် set က single memory block ဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ set က language တိုင်းမှာလို့ပါတယ်အဓိကတော့ဒီ math operation မှာနော်intersection တို့ union တို့ဒီ difference တို့ကျွန်တော်တို့ application တွေရေးသားတဲ့အခါမှာမကြာခဏဆိုသလိုကျွန်တော်တို့ဒီ logic ကို apply လုပ်ရတာဖြစ်ပါတယ်နော်အရေးကြီးတဲ့ algorithm တစ်ခုမှသူပါဝင်တာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့နော်အသေးစိတ်ကိုဆက်ပြီးဆွေးနွေးရအောင်နော် Java set interface လို့ပြောလိုက်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဒီ interface ဖြစ်တဲ့အတွက်သူ့ကို implement လုပ်တဲ့နော် class ရှိမှသာလျှင်ကျွန်တော်တို့အသုံးပြုနိုင်တာဖြစ်တယ်ဒီနေရာမှာနော် order arrangement အတွက်ကြတော့ link hash set ကိုအသုံးပြုနိုင်ပါတယ်ဆိုတော့ hash set ကတော့ data entry အတိုင်းဆွဲထုတ်တဲ့အခါမှာ order ကို maintain မလုပ်ပေးပါဘူး link hash set ကတော့ထဲတဲ့အတိုင်းပြန်เนาะအစီအစဉ်လိုက်ပြန်ထုတ်ခြင်း link hash set ကိုအသုံးပြုနိုင်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ hash set ကပါလုပ်ပြီးလဲဆိုတော့ avoid the insertion of the same elements เนาะပြီးတော့ hash set is used to create the mathematical set ခုနကျွန်တော်ပြောတဲ့ union တို့ intersection တို့เนาะ difference တို့အဲ့ဒါတွေကိုထုတ်မယ်ဒါမှမဟုတ် duplication ရိုးရိုးပေါ့เนาะကျွန်တော်တို့ data entry products ဒါမှမဟုတ်ရင်ဒီ employees data တွေကိုเนาะ control လုပ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ array တွေနဲ့အတူเนาะပေါင်းစပ်ပြီးတော့အသုံးပြုလို့ရပါတယ်ဆိုတော့ union เนาะ set တွေ union လုပ်ဖို့ကြတော့ add all ဆိုတဲ့ method ကိုအသုံးပြုနိုင်တယ် the intersection တွေကြ retain all and remove ဒါမှမဟုတ် difference တွေကိုထုတ်ချင်တော့ remove all ဆိုတဲ့ method ကိုကျွန်တော်တို့အသုံးပြုမှာဖြစ်ပါတယ်လက်တွေ့ပိုင်းကတော့ကျွန်တော် ਨੇ ဆက်ပြီးတော့ eclipse ပါနော်ဆွေးနွေးကြရအောင်ပထမဆုံးအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ set ကိုအရင်ရေးရအောင်နော်ကျွန်တော် string လို့ပဲရေးလိုက်မလားဒါမှမဟုတ်ဒီမှာ product list လို့ရေးလိုက်နော် new ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ interface ကို implement လုပ်ထားတဲ့ class ကတော့ hash set ဖြစ်ပါတယ်နော် hash set က as a g တဲ့နော် hash set မှာ string ပြီးတော့ sequence ကိုပဲအဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ product list ကို data တွေထည့်ကြည့်အောင် dot add နဲ့ထည့်အောင်နော်ဒီမှာ apple နော် apple product list dot add orange ပေါ့နော် orange orange ဒါမှမဟုတ်ရင် product list dot add ဒီမှာ coffee ပေါ့နော် coffee coffee now product list dot add ကျွန်တော်တို့နော်Pepsi ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ် Coke ပေါ့ okay ဒီ product လေးတွေကျွန်တော်ထည့်လိုက်မယ်ပြီးတော့လောလောဆယ်ကရိုးရိုးနဲ့ပဲဆွဲထုတ်ကြည့်အောင်နော်ဆိုရင် product list ညီမချင်း plus ဘာဖြစ်မလဲ product list okay ဆိုရင် run ကြည့်မယ် okay orange apple coffee and coke နော်အဲ့ဒါလေးထွက်လာပြီဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဘာဖြစ်လဲထဲတော့က apple ကိုထိတ်ဆုံးကနေထည့်တယ် orange ဒုတိယထည့်တယ်ဒါပေမဲ့ထွက်လာတဲ့အခါမှာပါလဲဒီ hash set က order ကို maintain မလုပ်ပေးဘူးเนาะ order ကို maintain လုပ်ချင်ကျွန်တော်တို့ဆွေးနွေးသွားတယ် link hash set ကိုသုံးပေးပါเนาะ link hash set သုံးလိုက်လို့ရှိရင်ဘာဖြစ်သွားမလဲထည့်ထားတဲ့အတိုင်း order ကို maintain လုပ်ပြီးတော့เนาะ entry လုပ်ထားတဲ့အတိုင်းပြန်ပြီးထွက်လာပြီးပါเนาะအဲ့ဒါ implement အဆင်ပြေတယ်เนาะဆိုတော့ကျွန်တော် hash set ပဲပြန်ပြောင်းလိုက်မယ်เนาะပြောင်းပြီးတော့ဒီတစ်ခေါက်ကကျွန်တော်တို့ set 1 set 2ဒီမှာ integer array တခုဆောက်လိုက်မယ်เนาะ a ပေါ့ပြီးတော့3ခွင်း set 25เนาะ53ဆိုပါစို့เนาะokay ပြီးတော့ comma set 9ပေါ့เนาะ number now array တခုထပ်ဆောက်မယ်အဲ့ဒါက b လို့ပေးလိုက်เนาะ3ခွင်းပြီးတော့7 22เนาะ89 19ပေါ့เนาะ
ပြီးတော့36ပြီးတော့ sorry 36ပြီးတော့25ပေါ့နော် okay 25 that number ကတော့ကိုကြိုက်တဲ့ random ပဲထည့်လိုက်မယ်နော်အဲဆိုဒါလေးတွေဖြတ်လိုက်တော့မယ်နော်ဒါအတွင်းထုတ်လေးကျွန်တော်ပြပြီးသွားတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုရင်ဒီမှာ set 1လို့ရေးလိုက်နော် set 1ကိုကျွန်တော် hash set နဲ့ကြီးညာလိုက်တယ်ပြီးရင် set 1 dot နော် dot add all ဆိုပြီးတော့နော်အဲဆိုဒီမှာ arrays dot as list as list oh my god ဒါမဟုတ်ဘူး as list list ဘာဖြစ်မလဲ a ကိုထည့်လိုက်နော်အဲဆို add all okay ဒီမှာဘာ error ရှိလဲဆို change to ဒီမှာ arrays dot as list ဒီ integer ပါနော်ဒီမှာ string ဖြစ်နေတော့သူဒီမှာကျွန်တော်တို့ string မဟုတ်နော် integer array ဆို integer array ဒါဆိုရင်ဒီ error ပျောက်သွားပြီ okay ဒါဆို set 1 ရပြီနောက် set 2ကို set ပြီးကြီးညာရအောင်အဲဒီ set 2မှာ b เนาะ array string b ကိုထည့်လိုက်မယ်ဒါဆို number 1အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဘာထည့်မလဲဆိုတော့ဒီမှာunion ကိုစပြီးတော့လုပ်ကြည့်အောင်เนาะဒီဒါ union အတွက်ကဒီမှာ set set 2ဖြစ်အောင်เนาะ sorry เนาะဒါ set 2 set 1 dot add all ဆိုတာက union function တော့အသုံးပြုတာဖြစ်ပါတယ်အဲဆိုရင် system dot out dot println အဲဒီမှာ set 1ကိုထုတ်ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ဒီเนาะဒီဒါကပါလဲ union of the union of set 1 and set 2ပေါ့နော် union of set 1 and set 2ပေါ့နော်ဒီ set 1 နဲ့ set 2 array တွေကိုပေါင်းစပ်ပြီးတဲ့အဖြေဒီမှာထွက်လာနော် okay အဲဆိုဟုတ်သလားကြည့်ရအောင် union okay နော်ဒီမှာ union of set 1 and set 2ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ okay ဒါဆိုရင်ပို့ပြီးတော့ကြည့်ရတာအဆင်ပြေအောင် link ပြန်ထည့်လိုက်နော် link has set အဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ထည့်ထားတဲ့ entry တိုင်းစနစ်တကျလေးထွက်လာဆိုတော့ပို့နားလဲတော့နော် okay so set a ထဲမှာ set 1 2 5 3 19ဟုတ်ပြီနော်ပြီးတော့ခွန်22 8 9 3 6နော်အဲ့မှာ25ပါပြီးသွားဆိုတော့ union ဆိုတာ union နော်အခုဒါပြီး intersection ကိုတစ်ချက်ကြည့်အောင်နော် intersection ကတူတဲ့ဟာတွေပဲဆွဲထုတ်မလားဆိုတော့ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ intersection of ဒီမှာ intersection int intersection of set 1 and set 2အဲ့ဒါကိုကြတော့ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတော့ set 1 dot retain နော် retain all ပေါ့နော် retain all set 2ပေါ့ okay retain all set 2 the intersections of set 1 and set 2အဲ့ဒါ retain all ဆိုတဲ့ function ကဘာလုပ်ပြီးဆိုတော့တူညီတဲ့ data တွေကိုပဲသူဆွဲထုတ်ပြီးမှဖြစ်ပါတယ် save in run ကြည့်ရအောင် okay intersections of set 1 and set 2ကတူညီတဲ့ data တွေနော် intersect လုပ်ပြီးမဲ့ဟာတွေက25ရယ်19ရယ်နော်25ရယ်19ရယ်ခွန်ရယ်22 8 9 36ပဲနော်36 okay ဒါကနော် intersection of okay intersection က set 1 set 2ကဘယ်လိုဖြစ်တယ်လဲဆိုတော့ okay retain all set 2တွေက retain လုပ်တာက25ရပြီ25 19ဒီမှာအကုန်ပါရမယ်နော်သူကဘာထက်လာလဲဆိုတော့ link has set okay 25 19ခွန် okay နည်းနည်း data နည်းနည်း short လိုက်မယ်နော်နည်းနည်းကြည့်ရတာကောင်းအဖြေမှန်ထွက်အောင်ဆိုအဖြေမှန်ကြည့်အောင်လို့ okay ခွန်22 25ဒီမှာ25ရယ် okay နော်25ရယ် okay ဒါချက်ကြည့်အောင်ဒါဘာထွက်လာမလဲပေါ့နော် intersection က25ရယ်ခွ
Konye Nasan Yetana. Okay, that's set Egani Nasanga go to need a buying in the intersection. Okay, the marginal and then pins the Aliciana, Arabale, Sura Union look. No, the Niama Union mat Chapin, Pin Yelame, Propin Yimle, Sura set INTEG integer UNION union new link hash set integer Pira Dinama set one go while like Pira union so Pira variable the cook at the dan to like na Molos in the organic core company ma pound me down la corny lopian as a pima matwell aku dah so union ga assembly line na copy dah so di ma union union pound chain thola me aku di ma intersection na INTER in the SECT in the sec ka le alo na intersect okay that's it retain the intersect copy okay that's in general intersection của chất chiều nó đi mà set one của đi mà là bị đó join luôn lại để bao bị đó intersect variable nó đã set one mà nó set one variable nè set two nè bà dạng luôn lại là sẽ intersect nó intersect của web yes join lại đó intersect luôn lại đó là sẽ union ngã xin gì đây nó đã sẽ đã gặp bao lại để intersection of set one và set two gã nó sang ngã nó set cô vẫn nó là sẽ nó sang ngã nó set cô thì bên mà lấy ao mà lấy nó sang ngã nè set cô kỹ nó cho nên hari yang betul you know song the khu cả okay in that section being difference của chất chiều nó difference cả là set one mà diff lưu ý làm nó tụ gọi với copy mà difference cho nó bảo lúc cái là remove all function của tổng biểu hiện mà phía bảo remove all nó set to or remove so remove all difference difference of set one and set two nó result cả chiều nó so okay setting nè nó sẽ tổng chẳng nó so setting nè nó sẽ tổng tu nhị đà đi go mà thuộc bị đó ta sẽ mà nói nó chỉ so cho nó cũng suy nghĩ toa để mà nó thì order maintain lúc trên này nó lúc trên link hash set của tổng biểu thà đấy ta mà mỗi thì mà union nó union lúc variable lúc bị đó thì mà link hash set one của union đấy gọi hiện theo lại thế thì đó thì union variable của add all function này bảo lúc lại set to the array fit đấy thì set to này biến đó nó join được lại để bao lại để bỏ giá vì đó nó union vì đó vì solution intersection lại con nào lúc ấy và lúc bây set one của intersect variable theo của ấy tạm mập này vì mà intersect retain all so that method này set to này và lúc bây là intersect lúc bây là giá là đấy ấp xì của những mà xoay thuộc tao số difference deep lúc mà rồi lại tại mình đó thì first set cái này second set của nốt tháp như vậy nó đi về cả nốt để rồi ra cả tu ra đi của bé nó mà bảo phiếu bị đó mà tu để hà đi của chán na cái đó như vậy nó application này gì đấy mà đi lo operation này mà chắc khả năng lo ở the two database thì nó the point of sale độ cha nó thì bà con mà là record này sang cái application này cho nó regime số ít ta thì lúc như operation nó string operation math operation này cũng mà trả khả năng số từ lúc trong tôi làm mà phía bài số đó cho nó rồi thì nó set interface trong rồi thì mà sống đáp bảo vì thì cái lô đi trên là machine là nó mấy chân là xin thì video out mà comments mà mấy lô ya bài đấy nó làm video này mà sắp đi cho nó rồi tùy cha ya áo
အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်